wbija. 50, przyciąg 4 lewy szczytem, nie wypuszczaj. 60 skramnik, koniec, ślisko. Ciąć 2 lewy syf, nie wypuszczaj. Przechodzi 6 lewy ciągły. Do 6 prawy lewy ciasno. Do 6 prawy przechodzi 4 prawy krótki. 30. I przyciąć 4 plus lewy syfek, może woda. Przechodzi skamuj szczyt lewą chopa i skamuj 30 ślisko. Na szczycie opór prawy ciasno niesie. 20, skamuj 2 prawy śliski, do hak lewy, śliski. 20, ciąć 2 prawy, nie wypuszczaj syfek. 20 i 2 prawy krótki, do 2 minus lewy przyciąć. I nie ciąć 4 prawy syf, do 4 lewy 20, szczytem 3 plus prawy, ciąć do 5 lewy i skamuj 4 prawy szczytem, do 3 lewy nie ciąć. Przechodzi łuk prawy, piano 20, szczytem 2 prawy, śliski, zacisk, nie ciąć. Do przyciąć 3 lewy i do ślisko ciąć 2 prawy, lewy skamuj. Może woda, do piano opór lewy. I skamuj 2 lewy, prawy szczytem na shooter i opór prawy nie wypuszczaj, niesie. 4 lewy szczytem. Przechodzi 6 prawy, przechodzi 6 prawy, lewy szczytem asfalt 30. Bardzo ostrożnie 3 prawy szczytem shooter niesie. 20. 3 prawy krótki. Przechodzi skamuj 4 prawy szczytem 10 niesie. Opór lewy, nie wypuszczaj rów. Przechodzi 5 lewy. Długi zacisk, zostań skamuj. 10 piach niesie. Ślisko opór prawy, ciasny sam. Do 6 prawy. Do ciasno 4 prawy przyciąć. Przechodzi lewy prawy. Przechodzi za szczytem, uwaga, 6 lewy krótki, skamuj 20 sypek. I późno hak prawy ciągły w górę. Przechodzi późno 4 lewy szczytem, przyciąć wyjście. 20. Późno 3 prawy ciasny, przyciąć wyjście. Przechodzi ślisko, ciąć 2 lewy. Ślisko, 20. 3 prawy przyciąć do szczytem, 3 minus lewy, ciasny przyciąć. I ciasno 2 minus prawy lewy. Przechodzi łuk prawy, do przyciąć 5 lewy szczytem. Przechodzi łuk lewy, 60. Łuk prawy 30. Uwaga, 5 prawy. Ostry szczyt prosto 30. Przyciąć 4 lewy, przechodzi, uwaga, szczytem 3 lewy. Ciągły zacisk, nie wypuszczaj. Schamuj mocno 30 i 5 prawy krótki. Za szczytem opór prawy na główną. 30. 5 lewy 20 i 6 prawy śmiało. 60, przyciąć 6 minus prawy plas, może ślisko. Schamuj 32 plus prawy, ciąg ślisko. Ciąć ślisko. Przechodzi ślisko, 4 lewy, podwójny sypek. Wyjście szczytem, przyciąć 50. I piano 5 prawy, nie wypuszczaj, może syf. Przechodzi ostrożnie, przyciąć 4 lewy, dużym szczytem chopa. Schamuj 40 i ostrożnie przyciąć 2 lewy, syf. Przechodzi nie ciąć 3 prawy, otwarty. Przechodzi ostrożnie 3 lewy, przyciąć, nie wypuszczaj. Przechodzi łuk prawy, wypuść go śmiało, 5 prawy, otwarty. Przechodzi szczyt śmiało 30, ostrożnie 5 lewy, krótki, zostań. Dociąć 4 prawy szczytem. Do 4 plus lewy, ciągły, nie wypuszczaj. Przechodzi 6 lewy, krótki, szczytem 40. I ostrożnie szczytem ślisko 5 minus prawy. Podwójny, przyciąć wyjście do 4 lewy. Przechodzi łuk lewy, szczytem skamuj, do nie ciąć 3 prawy, krótki sam. I 20, śliska partia. Ślisko 3 plus prawy, lewy, otwarty, przyciąć. Przechodzi łuk prawy. Do ślisko 6 lewy, szczytem sam. Przechodzi ostrożnie 4 lewy, szczytem śliski, nie wypuszczaj. Skamuj 40 i ostrożnie 3 minus prawy, śliski. Przechodzi
6 lewy szczytem sam, skamuj 30, ślisko piano, 2 lewy szczytem, nie ciąć, ślisko 30, 3 plus prawy, syfek, przechodzi 5 prawy, do przyciąć 6 lewy i do bardzo ślisko z mostu nie ciąć 6 prawy, przechodzi łuk lewy, przechodzi szczytem 20, ostrożnie 4 prawy, nie ciąć, może syf, przechodzi 5 lewy, otwarty, śliski, 30, skamuj piano, 4 lewy, wyjście mega ślisko, 10 i opór lewy piach. 70, 6 prawy szczytem 50, łuk lewy do 6 prawy lewy krótki 50 i łuk lewy podbija do 6 prawy krótki 44 prawy krótki, syfek przyciąć, przechodzi 5 prawy do 6 lewy i do szczytem ostrożnie 4 plus lewy, zacisk negat podwójny, przechodzi 5 prawy, skamuj podwójny 23 lewy krótki mokro, przechodzi, uwaga, 5 prawy do 3 minus lewy, przyciąć, nie wypuszczaj, może być syfek 60, puść do 3 plus prawy, 4 plus prawy, puść i przyciąć wyjście 20 i 3 plus lewy, ciągły 20, skamuj 4 lewy krótki do ciasno, 2 prawy, nie ciąć 40, łuk lewy 40, uwaga, łuk prawy, skamuj, śliski piach 10, 2 lewy ciągły, ślisko nie ciąć 20, 2 minus prawy, ciasny zacisk, szczytem nie ciąć 40, 6 prawy krótki do późno, przyciąć 4 lewy, negat śliski, do 3 prawy ciągły szczytem przyciąć 30, 5 prawy otwarty, skamuj 30 na szczycie ciasno, opór prawy, nie ciąć, może być syf 20, za szczytem 6 prawy, do ciasno nie ciąć 6 lewy sam i do skamuj 3 prawy, nie ciąć syfek 10, ciasno piano, 2 lewy krótki piach, nie ciąć, może ślisko 40, skamuj 5 lewy 10, opór lewy krótki, ciasno nie ciąć 30, za szczytem ostrożnie 5 lewy śliski przyciąć 40 i ostrożnie 4 prawy szczytem otwarty, uwaga, skamuj 40, przyciąć 3 prawy, krótki sam do 6 lewy, przechodzi piano, skamuj 5 lewy do za szczytem, duże błoto, ciąć 3 plus lewy, sam 20, ciąć 3 lewy krótki, przechodzi 5 prawy, ciągły, otwarty, 4 lewy przyciąć i skamuj 32, prawy nie wypuszczaj, rów, przyciąć, przechodzi 6 lewy, sam podbija i 20, partia piano, 4 lewy ciągły, skamuj wyjście, ślisko, mocno podbija, do odszczytu piano, 5 prawy, przyciąć, podbija, do 5 lewy, mocno skamuj 20 i 3 prawy, krótki, ślisko, przyciąć, ciasno, 50, 6 lewy szczytem, ciasno 30 i 6 prawy szczytem, trudno, do 6 prawy ciągły, 40 szczytem skamuj, bardzo ostrożnie, 6 minus lewy podbija, bardzo ostrożnie, 30 skamuj i 2 prawy, opór prawy, nie wypuszczaj, piano, ok.